Kia ora tātou e te whānau. He karakia, he mihi nui tēnei ki a Io me āna āhuatanga nui tonu. Karakia tuawhitu. Mihi nui ki a Io. Mihi nui ki a Io, nāna te kore, nāna te pō. Nāna hoki te ao i whakatinana. Arā, ko Ranginui e tū iho nei, arā, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta ā rāua tamariki nui tonu. Arā, ko Tāne Māhuta, ko Tāwhirimātea, ko Tangaroa, ko Rongo, ko Haumia Tikitiki, ko Ruaumoko, ko Tūmatauenga, Tōkona a Ranginui ki runga, a Papatūānuku ki raro. Ka puta te whai ao me te ao mārama. E Rongo, whakairia ki runga kia tīna, tīna. Haumi e, hui e, taiki e.